Salam alaikum. Aujourd'hui, on va travailler un exercice corrigé dans le cadre des régimes de marché ou ranchoufou, le marché de la concurrence pure et parfaite. Alors, on a l'exemple de l'exercice. Sur un marché de distribution de gaz naturel fonctionnant sous le régime de la concurrence pure et parfaite. Donc, on a le régime de la concurrence pure et parfaite. On a أن في الريجيم ديال الكونكورونس بيور بارفيت هو واحد المارشي اللي كيتميز بالوجود ديال واحد العدد لا نهائي من لي دوموندور وعدد لا نهائي من لي زوفرور وان لو مارشي ديال الكونكورونس بيور بارفيت باش كنتحدثوا على المارشي ديال الكونكورونس بيور بارفيت خاص يتجمعوا عندنا 5 كونديسيون لي كونديسيون ديال الكونكورون دان مارشي دو كونكورونس بيور بارفيت اللي هما l'atomicité, l'homogénéité, la transparence, la fluidité et la mobilité des facteurs de production. خمسة les conditions qu'on a déjà شفناهم في les vidéos précédentes. Donc هاد خمسة les conditions ملي تيتجمعوا تنتكلموا كنقولوا هاد le marché c'est un marché de concurrence pure et parfaite. وراه هذا من طبيعة الحال c'est un marché théorique لأن هادوك les conditions ما كيتحققوش في أرض الواقع. هاد الشيء علاش كنسميوه un marché théorique. وكنعرفوا ان في لو مارشي ديال الكونكورونس بيور بارفيت لونتربريز اي لي برونوز دو بري. كيفاش برونوز دو بري؟ لانك كتاخذ لو بري من لو مارشي، ماشي هي اللي كتحدد لو بري وانما لو بري اي لي دوني بار لو مارشي. Donc les éléments d'exploitation relatifs à une entreprise exerçant sur ce type de marché se résument comme suit. Donc عطاونا واحد لو طابلو اللي فيه واحد المجموعه ديال المعلومات المعطيات المتعلقين بهاد l'entreprise في هاد المارشي ديال الكونكورونس بيور اي بارفيت. عطاونا لي كونتيتي، عطاونا لو كو توتال التكلفه الاجماليه، عطاونا لو كو مويان وهاد لو كو مويان خصنا نعرفوا القاعده ديالو. لو كو مويان باش نحسبوه كناخذوا لو كو توتال تنقسموا على لا كونتيتي. بالنسبه لو كو مارجينال، الكو مارجينال c'est le coût total 1 moins coût total 0 sur la quantité 1 moins quantité 0. Donc le prix de le marché de l'unité de gaz naturel est 3 unités monétaires. Nous avons le dirham, avons unité monétaire. علاش؟ لأن l'économie, هاد l'économie c'est une économie fictive. Donc première question, quel est calculer le coût moyen et le coût marginal. Donc كما كتلاحظوا معايا في لو طابلو عندنا جوج لي زانكوني، جوج لي دوني مونكونت اللي هما الكو مويان والكو مارجينال. دونك لو كو مويان قلنا باش نحسبوه خاصنا لو كو توتال تنقسموه على لا كونتيتي. دونك الكو توتال هو 17000 ولا كونتيتي هي 4000. دونك 17000 نقسموها على 4000 تعطينا 4,25. Donc le coût moyen c'est 4,25. يعني هنايا chaque unité produite من هذا 4000 chaque unité produite coûte l'entreprise 4,25 unités monétaires عند المستوى ديال الانتاج ديال 4000. Donc au niveau de la production de 4000 unités, chaque unité produite coûte l'entreprise 4,25 unités monétaires. بالنسبة le coût marginal. Le coût marginal, c'est le coût total 1 moins coût total 0 sur la quantité 1 moins quantité 0. Donc بالنسبة هنايا le coût total 1 هو 17000، le coût total 0 12000 على la quantité 1 هي 4000 والكونتيتي 0 هي 3000. دونك اللي حسبناها غتعطينا الكو مارجينال سي 5 unité monétaire. دونك لا بغينا نديرو لا ليكتور غنقولوا entre 3000 et 4000 unités produites, chaque unité supplémentaire coûte l'entreprise 5 unités monétaires. يعني ما بين لي كونتيتي ديال 3000 و 4000 اي كونتيتي جاتها لونتربريز كتكلفنا 5 ديال لونيتي مونيتير. يعني
لونيتي 3001 3002 3003 ايتترا حتى ل 4000 كتكلف لونتربريز 5 ديال لي زونيتي مونيتير. نشوفوا دابا دوزيام كيسيون قال لك ديتيرميني لا كونتيتي اوبتيمال. يعني شنو هي كونتيتي اوبتيمال؟ هي الكونتيتي كي ماكسيميز لو بروفي دو لونتربريز. دونك باش نحسبوا لا كونتيتي اوبتيمال في المارشي ديال الكونكورونس بيور اي بارفيت خاصنا نشوفوا لا كونتيتي اللي كتيغاليزي لو كو مارجينال مع لو بري. هذا في الكونكورونس بيور اي بارفيت. في المارشي ديال المونوبول نو، في المارشي ديال المونوبول كنشوفوا لا كونتيتي كي ايغاليز لو كو مارجينال افيك لا روسيت مارجينال. دونك la quantité optimale est la quantité qui correspond à la condition de maximisation de profit de l'entreprise en situation de concurrence pure et parfaite. Il y a le coût marginal qui est تساوي مع le prix. Donc ملي كيتساوي le prix مع le coût marginal هذيك c'est la quantité optimale. هذيك associée à cette égalité. Donc بالنسبة لنا le coût marginal هو 3 عند la quantité ديال 3000 و le prix ديال المارشي هو 3. Donc la quantité optimale c'est 3000. Donc dans notre exemple, la quantité qui égalise le coût marginal et le prix est 3000. Donc l'entreprise pour maximiser son profit, il doit produire 3000 unités de gaz naturel. Donc voilà pour cette vidéo. J'espère qu'elle sera bénéfique pour vous. N'hésitez pas à partager cette vidéo avec vos amis. Le résumé de l'exercice, je vais vous laisser le résumé au niveau de la description. Et d'ici غنحاول ان شاء الله في الدروس المقبله او لي فيديو الماجيين نديروا المارش، نديروا l'inflation, le chômage وحتى les agrégats de la comptabilité nationale. D'ici là نتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.